Үләндәр йәшәргән саҡ, тәбиғәт уянған саҡ, яҙ менән йәй ҡосаҡлашып, донъяны наҙлаған саҡ. Эх, һабантуй, һабантуй, мәшәҡәтең артҡа ҡуй, мөғжизәләр вәғәҙә итә, көтөп алған һабантуй, һабантуй. Эх, һабантуй, һабантуй, мәшәҡәтең артҡа ҡуй, мөғжизәләр вәғәҙә итә, көтөп алған һабантуй, мөғжизәләр вәғәҙә итә, көтөп алған һабантуй. Мы очень ждали детей. Сегодня 12-й по счету областной башкирский народный центр приготовил совместно с Курултаем Башкир и с центром, со всеми центрами, которые есть вокруг нас, приготовили хороший праздник для детей. 12-й по счету, 12-й по счету детский культурно-спортивный фестиваль «Дети мира» в Сабантуйной мозаике. Ситтә йөргәндәр көтә һабантуй, һабантуй. Эх, һабантуй, һабантуй, мәшәҡәтең артҡа ҡуй, ҡайтығыҙ, ситтә йөргәндәр көтә һабантуй, ҡайтығыҙ, ситтә йөргәндәр көтә һабантуй. Гөжләп тора киң майҙандар, батырҙар көс һынаша, ярыштарҙа аттар саба, йәнгә хозур тамаша.